Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. 1-oktyabr, Nókis mashın bazar, 2023-jıl. Siz soraǵan mashinalardıń bárinen túsiriwge háreket ettim, qoldan kelgenshe. Gónelew mashinalardan hám bar, taza mashinalardan barshılıq. Kóbinese góne mashinalardan túsiriwge háreket ettim, sizler soraǵan ushın. Al onda kanalǵa layk basamız. Jáne de 1-oktyabr búgingi ustazlar hám de murabbiyler kúni menen shın júrekten hámmeni qutlıqlayman. Uzaq ómir, kóp jasay beriń. Jáne de kanalǵa layk basamız, podpiska basamız. Reklama bolsa, tómende nomerlerge xabarlasamız. Onda hámmege áwmet. Videonı basladıq. Zarenur Натёжный потолок kompaniyasında shıǵarılıp atırılǵan potoloklar xalqımızǵa tez hám sapalı túrde jetkerilip beriledi. Bizlerdiń kanaldıń, Muhammed Nukus kanalı atınan kelse, skidkalar bar ǵoy? 10% skidka bar. 10% skidka bar. Zarenur kompaniyasınıń натёжный potolokları. Labodan kóremiz. 23-jıl. Голубой dep aytıla ma? Negizi my grey. My grey deydi. Sveti необычный eken. Probeg neshe mıń? 310 kilometr. Registraciya alınbadı ǵoy ele. 3 kún boldı deydi kelgenine. Qalay kelgen bolsa, solay keldi deydi. Bunıń bahası qansha? 112 aytıp atırmız, kelisim. 112. Kelisim bar. Telefon nomer? 90-nan 595 00 72. Al, qızıqqanlar sóylesip kóremiz. 2021 Trailblazerdan kóremiz. Metan bar ǵo? Metanı bar. Neshinshi poziciya dep aytıladı bul? Úshinshi poziciya bar ǵo. Úshinshi poziciya. Probeg neshe? Probeg 10 mıń. Кожаный chexollar. Sensor ekranlar bar, avtomat korobka. Ne salındı buǵan qosımsha? Qosımsha ese, chexol qoyıp beredi ǵoy. Taza myagkiy balon. Taza myagkiy balon. Bahası qansha? 450. 450 million. Kelisim bar ǵo? Kelisim boladı. Kelisim boladı. Qayerdiń mashina? Nókistiki. Nókistiń mashina. Basqa variant? Variant joq. Telefon nomeri? 90. 90. 734. 734. 07 07. 07 07. Al, qızıqqanlar bolsa sóylesip kóremiz. 2023 Trackerdan kóremiz. Ekinshi poziciya ma? Birinshi poziciya. Birinshi poziciya. Probeg 300 kilometr. Sensor ekran bar. Avtomat korobka. Registraciya alınbadı ǵoy ele. Registraciya alınbadı. Qalay kelgen bolsa, solay tur. Qansha aytamız buǵan? 250 kelisimli. 250 kelisimli. Qanshaday túsemiz? Normalno. Normalno túsemen. Qayerdiń mashina bul? Nókistiń mashina. Kredit, naq, bári bar. Parqı joq. Parqı joq. Telefon nomer? 91lik. 91lik. 370. 370. 41 91. 41 91. Qızıqqanlar bolsa sóylesip kóremiz. 2019 Sparktan kóremiz. Mexanika. Neshinshi poziciya? Ekinshi poziciya. Probeg neshe? 87 mıń probeg. Kraska? Sızılǵan. Usı jerde kraskası bar eken. Metan bar ǵo? Bar. Metanı bar. Motor saz. Saz. Motor saz. Ballon saz. Polnıy shumkı bar. Qansha aytamız buǵan? 112. Kelisemiz ǵo? Awa. Kelisemiz. Nókistiń mashina ǵo. Nókistiń mashina, telefon nomer? 97. 97. 500-diń ózi. 500-diń ózi. 7026. 7026. Al, qızıqqanlar sóylesip boramız. Al, jılı góne Damaslardan kórsetemiz al. 99-jıl. 99-jıl. Probeg endi bulardıń aylanǵan boladı. Udar bar ma strashnıy? Strashnıy udar joq. Zvuk, motor, most. Most ta bar. Most ta bar, ya, zvuk. Metan bar ǵo. Metan ǵo, ya? Metan. Endi 99 bolǵannan keyin awhalın bilesiz. Ha? 35 aytıp. 35 aytıp otırman. Kelisip beremiz ǵo. Basqa variant bar ma, dogovor? Ha? Dogovor bar ma? Bar, bar. Naq pa tek. Qay jerdiń mashina bul? Nókis rayonı. Nókis rayonı mashina. Motor jıynaldı ǵo? Awa, motor. Motor jıynalıp turıptı. Telefon nomer? 99. 99. 457. 457. 3690. 3690. Qay jer mashina? Nókis rayonı. Nókis rayonı mashina. Sóylesip kóre beremiz. 2015 Nivadan kóremiz. Niva sorawshılar kóp edi. Metanı bar. Mashın propanda. Probeg neshe bolıp tur? Probeg 92 mıń. Probeg 92 mıń. Motor ashılmaǵan. Rulleri sportivnıy. Chexol bar. Oxotaǵa shıǵıp keteyik, qızlar menen aylanatın mashın ǵoy. Qızlar menen aylanatın mashın ba? Ha. Artqı tonirovka bar. Aldında svetler hám bar. Motor qalay bunıń sostoyaniesi? Motor saxa ǵoy. Óziń motor ǵoy? Motor óziniki. Motor óziniki. Almastırsań boladı, ya? 4x4 dep aytatın ba edi bunı? 4x4. Mashın saz. Barlar bar. Neshe skorost bul? Tórt pa? Bes, ya? Bes skorost. Altı skorost. Qansha aytamız bunı? 115 million. 115 million. Kraska bar ma edi? Kraska bar, qapıda pyatnolar bolǵan. Pyatno bar. Strashnıy ma? Yoq, strashnıy emes. Bolatın qansha? Kelisemiz ǵoy. Kelisemiz. 115 pe edi? Awa. 115 million. Qay jer mashina? Nókis. Nókistiń mashina. Basqa variant bar ma? Jay berse boladı. Jay berse boladı. Úsh komnata. Ya, variant joq sol, naqqa tek. Tek naqqa, ya? Awa. Telefon nomer? 91den 391. 91den 391. 394. 394. 0981. 0981. Túsirip jibersem boladı. Usı nomerler. Al, qızıqqanlar bolsa, sóylesip kóre beresiz. 2019 Kobalttan kóremiz, mexanika ǵo. Mexanika neshinshi poziciya? Ekinshi poziciya, metan bar. Metan prostoy, metan bar. Metan prostoy, metanı bar. Probeg neshe bolıp tur? 199 mıń probeg. Zvuktı qaytarıp berse. Kraska родной, 100%. Kraska родной. Garantiya. Zvuktı óshir dep edim. Kraska? Родной kraska. Bári родной, ya? Házir jerler bar, olar islemey turıp. Olar ortasha. Olar ortasha. Zvugın qaytarıp jiberesiz, zvuk. Salonların. Mafon bar eken. Art tonirovka bar. Motor saz, ya? Motor saz. Motor saz. Metanı bar. Kompyuterler bar. Qansha aytamız bunı? 135 aytıp atırmız. 135. Kelisim bar ǵo? Kelisim bar. Naq avtokir deydi. Sponsor bolsa da boladı. Sponsor bolsa da boladı. Dogovor, ya? Dogovor, sponsor bolsa da boladı. Endi neshe somda túse alamız buǵan? Azıraq qaytıp beremiz, kóp emes, ballon payǵasız. Ballon payǵasız qaytıp beremiz deydi. Úyler qayerde? Kegeyli. Kegeyli mashina. Telefon nomer? 99dan. 99dan. 953. 953. 56 06. 56 06. 135 edi. 135, a. Qızıqqan bolsa sóylesip kóre beremiz. 2014 Sparktan kóremiz, mexanika. Neshinshi poziciya? Eki ma? Birinshi poziciya. Probeg neshe bolıp tur? Probeg. 220 mıń probeg. Mafon bar. Chexol bar. Bar, bar. Metan bar ǵo? Bar, bar. Metanı bar. Kraska qalay jaǵday? Aldı bamperde bar. Alǵı bamperde bar. Shepte bar. Kapotta rıchagta bar da, sol. Rıchagta. Mańlayında bar. May tógilgen ba nerge? E, ózi kraskası sol saraydı. Ha. Kesip beremiz. Udar joq qoy, ya, áytewir. Aldı betinde страшный. Страшный udar joq, ya. Страшный udar joq. Balalar ortasha. Tórt qapı. Tórt qapı, shumka. Qansha aytamız bunı? 75 aytamız. 75 aytamız. Bolatını qansha? Bolatını. Kelisemiz ǵoy, soray ber. Sonda xabarlasamız. Zvondamay xabarlasız. Ekrannıń ózinde ayta bersin dep edim ǵoy. 5 millionday qaytamız ǵoy, 70ke bolıp qaladı ǵoy. 70ke boladı ǵoy. Bolıp qaladı, ya? Odan tómen joq. Odan tómen joq deydi. Qayerdiń mashina edi? Shımbay. Shımbaydıń mashina. Basqa variant? Tek naq. Telefon nomer? 90. 90. 590. 590. 57 59. 57 59. Al, qızıqqan bolsa sóylesip kóre beresiz. 2022. Kobalttan kóremiz. Avtomat, mexanika? Mına avtomat. Avtomat korobka. ABS tormoz. Tórtinshi pokolenie metan. Tórtinshi pokolenie metanı bar. Ulıwma tayar, tek kamera. Tayar mashın. Chexol, bárin qosıp beremiz deydi. 13 mıń júrgen. 13 mıń júrgen. Qaytarılmaǵan. Qaytarılmaǵan. Urılǵan nesi joq, mına kraska tiygen jeri joq. Kraska tiygen jeri joq, a? Eski variant. Tórtinshi pokolenie ǵoy, ya, metan. Tórtinshi pokolenie metanı bar. Basqa motorlar bári saz ǵoy. Bári saz, Nexon balon bar. Облицовkalar salınǵan. Qansha aytamız bunı? 175. 170? 175. 175 million. Bolatını qansha endi? Конкретно qaltaǵa túsetin 170ke bolsa beremiz. 170ke bolsa beremiz. Nókistiń mashina ǵoy? Nókis, awa. Nókis vodokanal. Nókistiń mashina, vodokanal. Basqa variant? Avtokredit, basqa. Avtokredit, naq, bári bar. Telefon nomer aytıp jibereyik. Házir sen atın jiberemen. 97. 505 92 29. 505. 92 29. 92 29. Al, qızıqqanlar bolsa sóylesip kóre beremiz. 2023. Darkman degen цвет. Mexanika. Hesh zat salınbadı ǵo? Hesh zat salınbadı. 2 kún boldı deydi kelgenine. Probeg neshe bolıp tur bunıń? 36. 36 kilometr. Style degen variant. Style, ya? Qaraytıp. Style. Qaraytıp, защитник bar. Подогрев сиденья bar, ya? Подогрев joq shıǵar, menimshe. Styleda sonday bolatın edi ǵoy. Bar shıǵar, onda ashıp kórmedim. Bunı qansha aytamız? 158 aytaman. 158. Túsinemiz ǵoy? Kelisemiz. Pitetini 156. 156 bolatını. Naq avtokredit. Naq avtokredit. Tamam, Nókistiń mashina. Telefon nomer? Telefon nomer 97. 97. 357. 357. 99. 99. 88. 88. Al, qızıqqanlar bolsa sóylesip kóre beremiz. 2016 Sparktan kóremiz. Mexanika birinshi poziciya. Probeg 130 mıń. Chexolı bar mashinada. Kraska súkirildi, pyatnosı bar. Basqa? Basqa jer bári rodnoy. Motor qalay sostoyaniyede? Saz ashılmaǵan. Motor saz ashılmaǵan. Metanı bar edi, ya? Metanı bar. Ashıp bere ǵoy. Bahası 90 million aytılıp atır. 90 million aytılıp atır. Kelisemiz ǵoy, ya? Kelisimli. Qayerdiń mashina bul? Taqatashtıń mashina. Metanı bar. Ózbek variant. Basqa variant bar ma buǵan? Avtokredit shıǵadı. Avtokredit shıǵadı. Neshe million menen shıǵadı eken bul? 23 dedim. 23 million menen shıǵadı kredit. Taqatashtıń mashina 90 million deydi. Neshe millionday túse alamız? 81ge shıqtı házir. 81ge sorap tur házir bazar. Sál ótse beremiz. Sál ótse berip jiberemiz. Telefon nomer? 260. Kodı 91lik. 260. 260. 83 03. 83 03. Al, qızıqqanlar bolsa sóylesip kóre beremiz. 2005 Lacetti. Корейский variant. Diskiler basılǵan. Kraska qalay bunıń? Полный освежить bolǵan. Metanı bar. Metanı bar. Metanı bar, júzlik. 1.6 avtomat. 1.6 avtomat. Motor ashılmaǵan. Qayaqta mınaw? Avtomat korobka, 1.6. May jemeydi ǵoy. Onday rasxod házirshe joq. Onday rasxod házirshe joq. Probegi 184 mıń. Ol bar. Metanı bar dep eken. Metanı bar. Júzlik ballon. Zappaskalar ornında. Qansha aytamız buǵan? 100 aytıp otırmız. 100 aytıp otırmız. Kelisemiz ǵoy. Bolatın qansha endi? Kelisemiz ǵoy, nete bersin. Neshe millionda túsire alamız? Aytamız ǵoy, normalno qaytıp beremiz. Qaytıp beremiz deydi, áytewir. Qayer mashina dep edik? Taqatash. Taqatashtıń mashina. Telefon nomer? 90-nan. 90-nan. 574. 574. 84 82. 84 82. Al, qızıqqanlar bolsa, sóylesip kóre beremiz. 2023 Labodan kóremiz al. Probeg neshe? Probeg. 296 kilometr. 296 kilometr. Mashina paket. Metan joq ǵoy? Yaq, metan joq. Metan joq. Счёт spravka ma bul? Счёт spravka? Keladi. Счёт spravka ma, nomer alınbadı ǵoy? Nomer bar, nomer bar. Nomer bar, ya? Artı netinde. Nomer bar. Nomer bar. Qansha aytamız buǵan? 112. 112. Bolatını qansha? 110-ǵa. 110-ǵa. Qayer mashina? Nókis rayonı. Nókis rayonınıń mashina. Basqa avtokredit bar. Awa, avtokredit. Avtokredit naq. Aldınları nomeri bar. Avtokreditke 111 beredi. Naqqa berse 110. Avtokredit bolsa 111, naq bolsa 110, ya? Telefon nomer? 99. 99. 176. 176. 96 97. 96 97. Jáne bir nomer aytayın, ya? 97lik. 97lik. 352. 352. 357. 357. 06. 06. 71. 71. Al, qızıqqanlar bolsa, sóylesip kóre beremiz. Al, 2009, 1.5, sonı Stramlerden kóremiz. Nexia. Probeg neshe? 270 halal probeg. 270 halal. Teksertip kórip ala beredi. Chexol bar. 270 mıń. Kraska qalay bunıń? Kraska polnıy osvejit bolǵan. Polnıy osvejit boldı. Titan disklerden basılǵan eken, ya? Awa. Qáleseń qara disk, qáleseń prostoy diskten qosıp bereseń, ya? Awa. Artqı far qaratılǵan. Artqı tonirovka bar. Motor? Motor ходовой, в общем, расход joq. Mashina rasxod joq, may jemeydi ǵoy, ya? May jemeydi. Qáleseń teksertip aladı. Qáleseń teksertip aladı. Lonjeron? Lonjeron saz isletilip turıptı bári. Lonjeron saz isletilip turıptı. Motor jıynaldı ma dedim? Motor bir ret jıynaldı. Bir ret jıynaldı. 270 júrdi. Metanı bar dedik. Qansha aytamız endi bunı? 52 aytamız. 52 aytamız. Seniń atıńnan kelse 50-den tómen chotko qılıp kelisip beremiz. Biziń kanaldıń atınan kelseńiz, 50-den tómen berip jiberemen deydi al. 45-ten sál ótse berip jiberemen deydi al. Basqa variant joq pa buǵan? Variant sol. Variant sol, ya? Qayerdiń mashina? Tak, Nókistiki ǵoy. Nókistiń mashina, Prestijniń mashina. Telefon nomer? 90, 90, 660, 60, 64. 60, 64. Al, qızıqqanlar sóylesip kóre beremiz. 2020. Nexia 3-ten kóremiz. Mexanika ǵoy. Mexanika, ekinshi poziciya ma? Ekinshi poziciya. Probeg neshe? 90 mıń. Probeg 90 mıń. Chexol bar. Mapon bar. Shumki bar ma? Shumki bar. Shumkiler bar eken. Tórt qapıda ma? Artqı tonirovkası bar. Metanı bar edi. Metanı bar. Evro 4 metanı bar. Motor qalay состояние? Zor. Motor состояние zor, ashılmaǵan. Kraskası taza, ya? Taza. Kraska taza. Qayerdiń mashina bul? 2020 Taqatash. Taqatashtıń mashina. Облицовkalar bar. Basqa qosımsha ne salındı? Qosımsha ne zatlar salındı basqa? Medigar bar, ya? Qansha aytamız bunı? 130, kelisip. 130. Bolatını qansha? Kelisip beremiz. Kelisip beremiz, payǵız bar. Basqa variant? Naq avtokredit? Naq. Naq avtokredit shıǵadı bárine. Telefon nomer? 99. 99. 554. 554. 89 00. 89 00. Qızıqqanlar bolsa sóylesip kóre beremiz. 2017 Matizden kóremiz. Úsh porshın. 40 prostoy, ya? Ya, Pollux. Pollux. Probeg neshe? 170. Probeg 170 mıń. Родной chexolda. Mufon bar. 17. Kraska qalay? Родной emes. Kraskası родной. Metanı bar, kondicioner joq deydi, ya? Kondicioner joq. Qansha aytamız endi bunı? 70 ǵoy. 70. Túsemiz ǵoy, ya, 70-ten? Awa. 70-ten túsemiz. Tek aytılıwı 70 al. Aytılıwı 70. Basqa dogovor, kredit? Dogovorǵa joq, kredit nelerge bar. Kreditke shıǵadı, ya? Awa. Qayerdiń mashina bul? Nókis. Nókistiń mashina, telefon nomer? 93. 93. 920. 920. 82 20. 82 20. Qızıqqanlar bolsa sóylesip kóre beremiz. 97-jıl Tikodan kóremiz. Propan ǵoy. Benzin. Mashina benzinde. Родной краска. Родной краска. Люкс кондиционер. Люкс kondicioner deydi. Probeg 100 mıń júrgen. Probeg 100 mıń deydi. Turǵan mashina ba? Awa, saqlanǵan. Kondicioneri bar. Kondicioneri bar. Kondicioner hám bar deydi. Artqı tonirovkası bar. Motor ashılmaǵan. Motorı ashılmaǵan dep tur ǵoy. Úyler qayerde? Nókiste. Nókis rayon ba, Nókis pa? Nókis rayon, jolında. Nókis rayon deydi. Qansha aytamız bunı? 42 million. 42? Million. Bir atı Tiko da. 42 million. Túsemiz ǵoy endi, neshe millionda túse alamız? Kelisemiz. Kelisemiz deydi. Telefon nomer? 93. 93. 711. 711. 79. 79. 91. 91. Al, qızıqqanlar sóylesip kóre beremiz. 93-jıl. Volvo. Metan bar ǵo? Metan bar, 100. Metan bar, 100-lik. Nexiyanıń motorı, ya? Nexiyanıń motorı. 1.5 ǵoy, ya? 1.5 pa? 1.6. 1.6, ya? 1.6. Bolatın jeri 25. Bolatın jeri 25 deydi. Smetana bar. 25 million deydi. Udar bar ma страшный? Udar joq, a? Ходовойın isletiw kerek. Ходовойın isletiw kerek. Bolatın 25 dedik pa? Bolatın 25. Qayerdiń mashina bul? Nókistiń. Nókistiń mashina. Telefon nomer? 99. 99. 583. 583. 97 93. 97. 93. 93. Dogovor bar ma buǵan? Dogovor. Kelise beremiz. Kelise beremiz, ya, telefon arqalı. Zvondap, qısqa bolsa sóylesip kóre beremiz. 2016, joma, joma. 2016, 1.6 Dons. Motor qalay? Motor saz. Metanı bar. Lonjeron qalay? Jaqsı be. Lonjeron jaqsı deydi. Motor ashılmaǵan. Kraska? Kraska joq. Kraska joq. Tonirovka ruxsatnama bar ǵo? Ruxsatnama. Bar, awa, ruxsatnama bári bar. Ruxsatnama bári bar. Probeg neshe? 143. 143 mıń. Chexol bar mashinada. Metanı bar. Qansha tabıs bolǵan? 95. 95 bolatın bar ǵo. Kelisip beremiz. Kelisip beremiz, 90-dan túsemiz ba? Joq, 90. 90-dan túspeymiz ba? 95. Telefon nomer? 97lik. 97lik. 025. 025. 19 74. 19 74. Qızıqqan bolsa sóylesip kóremiz.